Elsa átti sér leyndarmál. Hann sat inn í eldiviðarskúrnum og borðaði síld. Elsa sat fyrir utan og beið eftir því að pabbi kæmi heim úr vinnunni. Þá ætlaði hún aftur að fara að sippa. Það hafði hún gert svo dögum skipti, því að pabbi vissi ekki leyndarmálið í eldiviðarskúrnum. Hann hélt bara að Elsa væri að reyna að setja heimsmet í að sippa. Hann vissi ekki að hún sippaði til þess að komast hjá því að hann faðmaði hann að sér. Ef hann gerði það, hann veikur og þá gæti hún ekki átt leyndarmálið sitt lengur. Æja, þetta skildi þurfa að verða svona undarlegt og erfitt þegar það hafði verið svo ágætt í upphafi. Einn morguninn þegar Elsa opnaði dyrnar satt köttur á tröppunum. Lítill og bröndóttur og alveg einn. Enginn í heiminum hafði kert sig hann. Þó hafði Elsa sett miða í búðinni, en samt sem áður hafði enginn komið að sækja hann. Hann vildi fara út á nóttunni og læðast en hann skilaði sér alltaf aftur á tröppurnar á hverju morgni. Fyrst höfðu allir verið svo ánægðir. Það var svo gaman að hafa lítinn bröndóttan kött sem át fisk í eldhúsinu og á hverjum degi fann Elsa nýtt nafn fyrir hann: Kisi, Nöðri og Prinsinn. Og prinsinn lá í fangi Elsu og malaði og malaði. Og Elsa klóraði honum á kviðnum. Þá malaði hann svo að undir tók í eldhúsinu og sparkaði af og til í magan á Elsu. En pabbi hennar Elsu fékk aukið nefrensli með hverjum deginum sem leið. Nefið honum líktist æ meira rauðrófu. Hann hnerraði svo að það brakaði í eldhúsinu. Hann hnerraði svo að hann neyddist til að setjast út á tröppu til að ná andanum. Og að lokum höfðu gert sér grein fyrir að hann hefði ofnæmi gegn prinsinum. Það var svo sorglegt að þau yrðu öll miður sín. Elsa varð svo hrygga því að hún gat ekki trúa því að þetta veri satt. Prinsinn sem hún hafði þráð alla sína ævi, átti hún nú ekki að fá að halda honum. Nei, þá vildi hún heldur ekki vera heima. Og þá var pabbi hennar Elsu svo miður sín að hann ákvað að reyna að venja sig við prinsinn samt sem áður. Ef til liði þetta hjá ef hann klappaði honum ekki. Þá myndi þetta hugsanlega lagast. En það var ekki því að heilsa. Það var eins og húsið væri fullt af hnerradufti. Pabbi hennar Elsu hnerraði og hnerraði. Hann gat alls ekki vanist þessu. Það var að flytja prins út á veröndina. Elsa flutti þangað líka. Það var reglulega heimilislegt þarna. Hún gat vel hugsað sér að búa svona þar sem eftir ver ævinnar. En það var heldur einmannalegt þegar prinsinn var að læðast út á kvöldin. Þá flutti hún aftur inn. Ops! Þá fór pappa að hnerra á nýja leik og þegar hann var ekki að hnerra heyrðist sog og blástursljóð fyrir brjóstinu, svo hann náði varla andanum. Nú var hann líka búinn að fá ofnæmi fyrir Elsu. Það var eins og allt húsið væri fullt af hnerridufti prinsins. Pabbi hennar Elsu verði að sitja hálfa nóttin út á svölum til að ná andanum. Þar heyrðist ekki eins mikið sog, bara smá blístur öðru hvoru. En nú var ekki hægt að hafa prins lengur. Nú varð að finna einhvern sem gæti annast hann. Æ, Elsa vildi ekki að færi svona illa. Þá vildi hún heldur hætta að klappa honum, bara að fengi að vera kötturinn hennar áfram. En pabbi Elsu hélt að það væri ekki hægt að eiga kött sem aldrei væri hægt að klappa. Svo morgunin eftir hafði Elsa fengið með sér miða
sem hún átti að festa upp í búðinni. Á honum stóð lítill bröndóttur köttur fest gefins vegna ofnæmis. Elsu þótti þetta hræðilegu miði og þegar hún hugsaði það að einhver annar myndi eignast prinsinn, þá hnoðaði hún miðan saman í harða kúlu. Það var ekki hægt að setja þetta upp í búðinni. Nú yrði hún að fara heim og sækja nýjan. En þegar hún kom heim, vildu fæturnar ekki bera hana inn í húsið. Þeir vildu heldur fara í eldiviðarkofan. Prinsinn vildi líka fara inn í eldiviðarkofan. Og þá hafði Elsa hugsað með sér að ef hann vildi vera þar, þá gæti hún ef til vill átt hann áfram í leinum. Ef hún léti það vera klappunum, tæki enginn eftir neinu. Kisi átt að vera leyndasta leyndarmál hennar. Hún ætlaði að segja að það hefði verið strákur og afi hans fyrir utan búðina sem tók hann að sér og hún ætlaði að kaupa mat handa honum fyrir vatingarna sína. Þetta yrði allt í sómanum. Nú var Elsa búin að taka gleði sína aftur. Hún var búin að leika sér við Kisa í skúrnum allan morgunin. Þangað til þau höfðu ekki þrek til að leika sér lengur, en þá var dálítið skrítið. Það var erfitt að eiga kött sem ekki mátti klappa. Prinsinum þótti þetta líka skrítið. Hann skildi alls ekki hvers vegna honum var ekki klappað lengur. Kettir eru eins og skapaðir til að láta klappa sér. Nei, þá var ég heldur að hætta að klappa pappa, hugsaði Elsa. Já, að minnsta kosti stundarsakir. Það varð að reyna að koma ekki of nálægt honum. Þá fyndi hann ekki fyrir neinu. Og þá hafði henni hugkvæmst að ef hún sippaði þegar hann kæmi úr vinnunni, gæti hann ekki faðma hann að sér eins og hann var alltaf vanur að gera. Það var þess vegna sem pabbi Elsu hélt að hún væri að reyna að slá heimsmet í sippi dag hvern. Þó hann biði og biði, þá hætti hún aldrei að sippa. Ekki fyrir hann var farin inn og búin að loka dyrunum. Þá hætti hún loksins. Aldrei hafði hún haldið að vera svona erfitt að halda pappa frá sér. Hún var alltaf að hugsa að koma ekki á nálægt honum, svo hann færi ekki nærra aftur. Og ekki gat hún setið í fangin á honum þegar eitthvað spennandi var í sjónvarpinu. Og þegar hann vildi halda í höndin á henni, var hún að láta sem hún sæi það ekki, þangað til að hann hafði dregið höndina sína aftur að sér. En verra var það þegar hann kom og ætlaði að lesa fyrir hana kvöldsöguna. Þá var hún að láta sem hún væri sofnuð og skríða svo langt undir sængina að hann kæmist ekki til að faðma hana. Og aldrei myndi hún fá að vita hvernig fór fyrir pöttunni í bókinni sem þau höfðu verið að lesa. En það versta var þó að pabbi Elsu var mættari dag frá degi. Hann hélt að Elsu þætti ekki lengur vænt sig. Og Elsa hugsaði að það væri með pappa eins og ketti. Það er ekki hægt að eiga pappa sem aldrei má faðma að sér. Og hún hugsaði prinsinn sem var að læðast þarna úti. Og hún hugsaði pappa sem sat fram í eldhúsi og var svo dapur. Og þegar hún var búin að hugsa þetta og dálítið annað, þá vissi hún loksins hvað hún átti að gera. Morgunin eftir hljóp hún sem fætur toguð í búðina og festi upp krimplaða gamla miðan. En það var enn hægt að lesa á hann. Lítill bröndóttur köttur fest gefins vegna ofnæmis. Og síðan stóð: Hjálp, komið, fljótt. Svo settist hún við gluggann og beið. Prins sat á tröppunum. Hann beið líka. Þau biðu allan daginn. En þegar dagur var að kvöldi kominn, rétt áður en að pabbi átti að koma heim úr vinnunni, kom drengur og afi hans eftir veginum. Og þegar þeir námu staðar fyrir framað húsið hennar Elsu,
varð hún glaðari heldur hún hafði verið í langan tíma. Prins var líka glaður. Hann var orðinn þreyttur á að bíða og honum var orðið sama hver ætti hann. Nú var hann kötturinn hans Palla og honum fannst það eins gott og það skrýtna var að Elsu fannst það líka. Og þegar pabbi Elsu kom heim, hafði hún loksins orðið heimsmeistari í sippi. Hún ætlaði aldrei að hoppa svona aftur á sinni lífsfæddri ævi.